Bueno, aquí tengo un refri que es Mave gris y le tuve que sacar el tubito por acá atrás porque es fuga interna. Aquí va el tubito y acá se conecta. El otro tubito va dentro del otro y se le cambia el filtro. El capilar aquí se une con una Y, una soldadura. Y acá adentro, ay, acá, espérame, acá adentro también se mete soldadura. Ya lo tengo prendido un rato y está jalando. Aquí se le tiene que hacer una soldadura ahí con aluminio y cobre. Ya que aquí se hace otra Y, y ahí queda el muñoncito de la tubería interna y ya nomás se le hace otro pequeño agujero ahí. Y este tubito va por dentro del otro. Y de hecho acá tengo otro refri igual, porque esos también son los Mave grises, detallosos, fallosos. Y acá también se le hizo la Y ahí de los dos tubos, cambio de capilar. Y ahorita le estoy echando gas. Y este también se le hizo la misma operación. Aquí se le cambió la tubería, se le mochó ahí, y soldadura de aluminio aquí con cobre, capilar, y el capilar aquí se hace una Y. No sé si se alcanza a ver, sí, este va dentro de este otro tubo, y por eso acá afuera nada más sale un tubo y ya baja por aquí, por aquí, y acá se hace una separación a través del tubo. Y uno va al filtro y el otro va a la succión del compresor.